Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikarik. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda met gayam nobio ni Ma'am Betina, Madam Celia. Asino ti nakaammoam iti dayta, Ineng? Ay, ket ni Ma'am Betina a mismo a, madam. No kasta, imbagana kenka? Wen ngarud, madam. Kasano a maammoak ngay no dina ibaga kaniak, madam? Ania? Wen, madam. Imbagana kaniak nga adda nobiona, isu nga ammok. Ha? Talaga a tsismosakayo a babaonen. Dakayo pay a dagus ti nakadamag maipapan iti dayta. Ay, saan met, madam. Inyam-ammona kadakami ti nobiona idi naminsan a nagkuyogda nga immay ditoy. Gapu ta nadanonnakami idiay komedor. Nagkuyogda nga immay ditoy? Wen, kunak met, madam. Isu a nakitami. Ket ammoyo, madam, nagtaersika, agbagayda la unay. Ha? Wen, madam, amangan no uray dakayo, ma-in love kayonto no makitayo ti nobio ti anakyo. Ha? Agem, sigurado a dinakayo pagan-anaw, madam, gapu ta baketkayon. Na, agpampanunotka kadi, Ineng? Nobio ti anakko daydiay, isu a talaga a dinak magustuan. Talaga nga awan ti sentido komunmo. Ay, ala ngarud, madam, panawankayon ditoy. Mapanak agluto iti naimas a makan tapno mapunas man dayta pungtotyo. Ania? Seryosokayo met ditoy beranda, Mami? Agsaritata man iti nalapat, Betina. Ania kadi ti nasken a pagsaritaantayo? Pudno kadi nga addan nobiom? Wen, Mami. Pudno dayta. Apay a dimo imbagbaga kaniak, a? Inun-unam pay dagiti babaonen a nangibagaan, ngem iti siak nga inam. Pasensiakayon, Mami. Busy kayo met ngamin iti kallabes. Ken maysa, idi intulodnak ditoy ni Ronald, awan kayo. Ket da Nana Ineng ken Nana Bebang ti nadanonak idiay komedor. Isu nga inyam-ammok idan iti tunggal maysa. Ronald ti nagan ti nobiom, Betina? Wen, Mami. Ket dikay madanagan. Iyam-ammokto kadakayo. Nagasatka met a, Pare Ronald. Apay kadi, pare? Ket no nobiam gayam ni Betina, agasem, jackpot-ka talaga. Bareng dinak isukat a, pare. Ay, ket agsingsingpetka ngamin a, pare. Ket wen met, pare. Sabagay, ammok a nasingpetka, pare. Ken nagagetka. Adda kenka aminen a galad ti maysa a lalaki a birbiroken ti maysa a babai. Isu nga inayatnaka ni Betina. Agyamanak a, pare. Ngem, pare, adda mabalinda. Isu a nasken nga agtarakenka iti nuang, baka ken baboy. Partientayonto inton agkasarkayo. Sus, nagadun ngay. Agbabawiak sa ngaruden, pare. Ah, sika met, pare. Kunkunak laeng daydiay. Adda kadakayon dayta no ania ti pagtungtonganyo inton panagkallaysayo. Mabayag pay ketdi dayta a, pare. Enjoyenmi pay ti agnobio ken agnobia. Tatang, inaklonnakon ni Betina. Ay, ket nasayaat a no kasta, barok. Kunak la ketdi no dinak magustuan. Gapu ta kastoy laeng ti kasasaadko. Nakurapaytayo idinto ta baknangda. Anakko, no maipapan iti ayat, awan ti baknang ken nakurapay. Ti napateg, ti ayan-ayatyo iti tunggal maysa. Sabagay, hustokayo, Tatang. Wen, anakko. Dayta ti laglagipem. Ala, aywananyo ti ayan-ayatyo. Agbalinkayo a napudno iti tunggal maysa. Uy, sabali a talaga ti in love a, Betina. Apay kadi manen, Arlene? Ket siempre, kanayon a ganado iti trabaho. Ania? Ket isu met. Sipud nagayan-ayatkayo ken ni Ronald, kanayonen ti panagtrabahom. Ngem idi, kanayon ta a rummuar. Masapata pay armuar tapno ag-shopping. Ken tapno mapan agdisko. Idi dayta a, Arlene. Isu a talaga a sabali ti in love. Nagbalbaliwkan a namimpinsan. Well, talaga a kasta. Ngem, awanak pay la ngamin iti mood nga agdisko. Awisenkanto manen. Ngem, amangan no ungtannak ni Ronald no kasta. Saan. Mapanta laeng met ag-chill. Saan a diay aginum nga agingga't matumba. Sabagay. Iyam-ammom kaniak ti nobiom, Betina. Wen, Mami. Ngem saan pay nga ita. Kaano? Saankami pay ngamin a nagsarak. Damagekto no ania nga aldaw ti wayana. Apay, ania ti trabaho diay nobiom? Agmulmula iti nateng ken prutas, Mami. Iyam-ammom ngarud kaniak, Betina. Sige, Mami. Awan ti parikut iti dayta. Ikuyogkonto inton adda wayana. Ronald, kidkiddawen ni Mami nga agpasiarka idiay balay tapno agam-ammokayo metten. Awan parikut iti dayta, Betina. Ngem, kasla mabainak met. Ania koma ngay ti pagbainam? Nanumoak la ngamin. Kasla saanak a maikari a sumrek iti napintas ken dakkel a balayyo. Sika met. No talaga nga ay-ayatennak, awan aniaman dagita. Wen, ay-ayatenka unay. Ngem maawatannak koma no makariknaka iti panagbain kadakayo. Ammom met a saanak a naruam a makipulapol kadagiti babaknang. Ala wenen, awan pagdanagam, gapu ta da Mami ken Daddy laeng ti adda idiay balay. Kasta met da Manang Ining ken Manang Bebang. Sabagay, naam-ammokon da Manang Ining ken Manang Bebang. O sige, pumasiarakto ngarud idiay balayyo tapno maam-ammok metten da Mamim ken Dadim. Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko nga umay pumasiar ditoy balaymi, iho. Wen, madam. Gapu ta kayatkayo met a maam-ammo. Segun ken ni Betina, Ronald ti naganmo. Wen, madam. Ronald Binaldo. Ronald Binaldo. Wen, madam. Taga-anoka kadi? Ken asino dagiti nagannak kenka? Da Anton ken Junia Binaldo, ma'am. Ha? Agnanaedkami iti ili ti kamanggaan. Ngem daksanggasat ta awanen daydi nanangko. Isu a duakami laengen ken ni tatang nga agbibiag. Agmulmulakami iti natnateng ken prutas. Gapu ta saanak a nakalpas iti panagadalko. Ni la ngamin tatangko ti nangisakad kaniak, sipud awanen daydi inak. Ania? No kasta, amam ni Anton Binaldo? Wen, madam. Diak la impagarup nga agam-ammokayo gayam. Wen, agam-ammokami. Ket ala, agyamanak iti orasmo nga immay. Agyamanak met iti panangsangailiyo kaniak, madam. Ikarik, diakto pulos pasakitan ni Betina. Tatang, agam-ammokayo met gayam iti ina ti nobiak. Nalipatak nga agpayso a dinamag no asino ti akin-anak iti nobiam, anakko. Ni Celia Suarez, Tatang. Ania? Ni Celia Suarez, kunam, anakko? Wen, Tatang. Am-ammonakayo met gayam. Wen. Agkaubingankami, isu nga am-ammomi ti tunggal maysa. Isu met la gayam, a. Wen, anakko. Ket nasayaat, ta ti gayam anakna ti nobiam, anakko. Putdenyon ti relasionyo iti daydiay a Ronald, Betina. Ha? Ngem apay, Mami? Awan met ti ammok a parikut iti relasionmi. Ken maysa, kaam-ammoyo la unay, ngem ibagayo ketdin a putdenmi ti relasionmi? Adda nadagsen a rason no apay a kasta unay ti panangtubngarko iti relasionyo. Ania ngarud dayta a rason, Mami? Ibagayo met a, tapno ammok, ken tapno maawatak. Saan pay nga ita ti umno a panawen tapno ibagak ti rason. Ngem ketdi, putdenyon ti relasionyo iti daydiay a lalaki. Saan, Mami. Agingga a diak maammoan ti rason, saanak a makiwinnaswas ken ni Ronald. Ania? Kabaelannak a sukiren itan, Betina? No ammok a nasayaat ti ar-aramidek, saanko nga isardeng, Mami. Apay ngamin aya ta diyo kayat ni Ronald? Gapu kadi ta nakurapay laeng? Saan! Ket ania ngarud? Basta! Maammoamto iti umno a panawen. Hay, sabali a talagan dagiti ubbing ita. Didan dengdenggen ti maibagbaga kadakuada. Apay kadi, Madam Celia? Ni Betina, dina dengdenggen ti ibagbagak kenkuana. Ay, talaga a makaungetak! Apay aya, Madam? Dina ngarud dengdenggen ti maibagbaga. Ha? Apay, Madam? Adda aya ti imbagayo a dina dinengngeg? Dinakayo sinungbatan? Saan a kasta ti kayatko a sawen, Bebang. Dika met makaaw-awat. Ha? Ti kayatko a sawen, dida ipangpangag ti maibagbaga kadakuada, ti latan kaykayatda ti ar-aramidenda. Ah, kasta. Ala, panawannakon ditoy, Bebang. Awan serserbim a kasarsarita! Ammom, Ineng, kasta unay ti unget ni Madam itay. Apay kadi manen, Bebang? Saan kano ngamin nga inkankano ni Ma'am Betina dagiti imbagbagana. Ay, kasano met ngamin? Pilitenda a makisina ken ni Ronald. Dayta ngarud ket. Awan met ti makitak a parikut iti dayta. Amangan met no kursunadana ni Ronald. Ay, wen nga agpayso ania. Ay, wenno saan, amangan no ti ama ni Ronald ti kursunadana. Sika met, Bebang. Ti la mapampanunotmo. Ay, kasano met ngamin, ket kasta unay ti panangtubngarna iti relasionda Ma'am Betina ken Ronald. Saan met nga isu ti makiasawa no bilang. Ay, dayta ngarud ket. Ni Madam, paumay ditoy. Day. Ania ti ar-aramidenyo ditoy, Ineng? Bebang? Agis-istoria? Ha? Talaga a dayta la agtsistsismis ti ammoyo nga aramiden. Ay, saankami met nga agtsistsismis, Madam. Agtintinnulongkami laeng nga ag-slice iti nateng. Saankan nga agrason pay, Ineng. Ala, Bebang, pumanawka ditoyen ta inka aglaba. Ket sika met, Ineng, aglutoka, ket kaimasem ti agluto. Sige, Madam, panawankayon. Hay, sika, Ineng, tarimaanem ti panaglutom, ha? Ay, areglado, Madam. 100%. Awan palyado. Na. Ammom, Ma'am Betina, kasta unay ti unget ti inam itay. Apay kadi kano, Nana Ineng? Ammom metten diay inam, bruha. Ania? Ay, sigurado a maipapan manen iti relasionyo ken ni Ronald, a. Ay, nagsubangkami ngamin maipapan iti dayta, Nana Ineng. Ipapilitna a makiwinnaswasak ken ni Ronald. Ngem dina met maibaga no apay. Ay, dayta ngarud, ma'am. Diak met la maawatan no apay. Amangan met no kursunadana ni Ronald. Ha? Dakayo a talaga, Nana. Ngem kinapudnona, diak maawatan a talaga ni Mami. Isu nga agingga't awan ti makitak a madi iti relasionmi ken ni Ronald, saanak a makiwinnaswas kenkuana. Nasayaat met ta pinatgam ti awisko nga agsaritata, Ronald. Wen, madam. Amangan ngamin no napateg ti ibagayo kaniak. Talaga a napateg. Isu a kiniddawko ti panagsaritata. Ania kadi ti ibagayo, madam? Nasayaat daytoy a pannakisaritak kenka, Ronald. Madam? Inayabadka tapno ibagak nga adaywam ti anakko. Ha? Wen, ket sapay koma ta nalawag daytoy kenka. Adaywam ti anakko, gapu ta saanka a kayat a para kenkuana. Ngem apay, madam? Awan met ti ammok a dakes nga ar-aramidek. Ken napudnoak ken ni Betina. Basta adaywam! Awanen ti adu a sao. Adaywam tapno nasayaat ti amin. Ken tapno saan nga ad-adda a kumaro ti parikut. Oh, apay Ronald, nauneg met dayta sennaaymo? Kinasaritanak ti inam, Betina. Imbagana nga adaywanka, gapu ta dinak kano kayat a para kenka. Ania? Ay, ni Mami a talaga. No ania la unay ti makagapu a dinaka kayat para kaniak? Naibaganan idi dayta kaniak. Damdamagek no apay, ngem dina met ibaga. Isu a kinunak met nga agingga't awan ti makitak a parikut iti relasionta, saanak a makiwinnaswas kenka. Agyamanak no kasta. Ngem, amangan no ti kinakurapayko ti saan a panggustuan ti inam kaniak. Saan met a matapobre ni Mami, Ronald. Ngem, diak ammo no apay. No saan a ti kinakurapayko, amangan met no gapu iti kinalaadko. Ania a kinalaad? Awan ti nalaad a tao, Ronald. Ti la sasawem met. Kunkunak laeng kadi daydiay. Ngem, ala, ipakitata iti inam nga awan parikut iti relasionta. Iti kasta, dinan tubngaren. Kinasaritayo gayam ni Ronald, Mami. Wen. Apay a diyo imbagbaga a kayatyo gayam a kasarita? Pasensiakan, Betina. Ngem kanayonka met ngamin a busy. Ania ti nagsaritaanyo, Mami? Pasensiakan, iha. Ngem imbagak kenkuana nga adaywannakan, gapu ta diak kayat a para kenka. Ania? Ania ti pagbanagan ti saritaan dagiti agina? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liway, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naaddaan iti relasion da Betina ken Ronald. Nakapungtot ni Madam Celia, gapu ta saan nga imbagbaga a dagus ti anakna nga adda gayam a nobiona. Inyam-ammo ngarud ni Betina ni Ronald iti inana. Iti maysa nga aldaw, kinasarita ni Madam Celia ni Ronald nga adaywanna ni Betina. Kinasarita met ni Madam Celia ni Betina. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kinasaritayo gayam ni Ronald, Mami. Wen. Apay a diyo imbagbaga kaniak a kayatyo gayam a kasarita? Pasensiakan, Betina. Ngem kanayonka met ngamin a busy. Ket, ania ti nagsaritaanyo, Mami? Pasensiakan, iha. Ngem imbagak kenkuana nga adaywannakan, gapu ta diak kayat a para kenka. Ania? No kasta, talaga a kontrakayo iti ayan-ayatmi? Wen. Mabalin kadi a maammuak no apay? Adda nauneg a rason, Betina. Isu a pangngaasim ta denggem ti ibagak. Makiwinnaswaska iti daydiay a Ronald. Kas iti nakunakon, Mami, saanak a makiwinnaswas kenkuana no diyo ibaga ti rason. Ania? Wen, Mami. Nasken nga ibagayo met kaniak no apay a kasta unay ti panangtubngaryo iti relasionmi. Tapno maammoak met. Ineng, inka bilinen ni Mang Igme. Apay kadi, Madam Celia? Inka ibaga nga iruarna diay lugan ta adda papananmi. Mapankayo kadi ag-date, madam? Ay, Na. Sabagay, agbagaykayo la unay. Bumaketkayon, lumakay metten ni Mang Igme. Perfect match. Seryosoak a makisarsarita kenka! Ay, pasensiakayon, madam. Ay, apay, papananyo kadi nga agpayso? Adda la napateg a papananmi. Isu a saan a ti la pampanunotem dita. Ay, kasta kadi, madam. Wen, isu a saan man a kumkumporme ti ibagbagam. Ay, wen, madam. Dikay madanagan. Ala, mapanko ibaga ken ni Mang Igme. Tapno makapanawkayon, ket makapagtsismiskami ken ni Bebang. Hoy, Ineng, saanka a tangtangdanan ditoy a tapno agtsismis laeng. Ay, kamali ti imbagak, madam. Tapno makapagdaluskami, kunak koma. O ala, panawankayon, madam. Mapanko bagaan ni Mang Igme. Nakapasiarkayo met. Ania kadi ti maipaayko, Madam Celia? Agingga ita, awan pay gayam nagbaliwan ti talonmo, Anton. Adu dagiti nakamula a nateng ken prutas. Nalawa ti kapagayan, ken adu dagiti tumatayab. Ha? Maipalagip la ket ngarud ti napalabas. Ti panangbukelta iti arapaapta para koma iti masakbayan. Celia. Wen, Anton. Agingga ita, sadiwa pay laeng iti lagipko ti napalabas. Ti maipapan kadata. Isu nga immayak, ta umayko ibaga a bagbagaam ti anakmo, ta makiwinnaswas ken ni Betina. Ania? Nalawag ti imbagak, Anton. Diak kayat a makirelasion ti anakko iti kas kenka a mangloloko. Diak kayat a masakitan ti anakko a kas iti sakit a nariknak gapu iti inaramidmo. Ngem saanka met a pinasaktan idi, Celia. Isu a saan a rumbeng a mairaman dagiti annakta iti napalabas. No ammom la koma no kasano kasakit ti panangtallikudmo idi kaniak, Anton. Inayatka iti kasta unay, Celia. Ngem saandak a kayat dagiti nagannakmo. Isu nga awan naaramidak. Ngem ubbaw ti panagayatmo, Anton, gapu ta dinak inlaban. Kasano nga ilabanko ti panagayatko kenka? No sika a mismo ket dagiti nagannakmo ti tungtungpalem. Kasano nga ilabanko ti maipapan kadata, ket sika a mismo dinak tulongan? Ha? Ngem napalabas daytan, Celia. Aklonenta ti kinapudno a saan a data ti naikari iti tunggal maysa. Isu a bay-anta koman nga aginnayat dagiti annakta. Saanta koma nga ipagel ti pagragsakanda. Basta, ibagam iti anakmo, ta sardengannan ti anakko. Ay. Nalawag met siguro dayta kenka. Ala, panawankan. Tay, kalpasan ti panagsaritayo ken ni Madam Celia, maimaymayankayo metten. Ay. No. Apay, Tatang? Ania kadi ti imbagana? Agingga pay la gayam ita, nasakit pay la ti nakemna kaniak. Ha? Apay kano, Tatang? Pasensiakan no diak naibaga a dagus daytoy, anakko. Kinapudnona, naaddaankami idi iti relasion. Ania? Ket dayta ti makagapu no apay a dina kayat a maaddaankayo iti relasion iti anakna. Gapu ta agingga gayam ita, dina pay nalipatan ti napalabasmi. Ay, Isu met la gayam a. Wen, Ronald. Agamaak nga amangan kano no masaktan ni Betina. Ngem diak pinasakitan idi ni Celia. Talaga laeng a didak kayat dagiti dadakkelna gapu iti kinakurapayko. Diak inlaban ti ayan-ayatmi gapu ta ultimo ni Celia, dagiti met dadakkelna ti tungtungpalenna. Ket ita, sidirennak a diak kano inlaban ti ayan-ayatmi. Kasta gayam ti napasamak. Ngem, bay-anyo, Tatang. Makalipatto met la siguro. Ken maawatannanto a saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Sapay koma, anakko, tapno dinan pakibiangan ti relasionyo ken ni Betina. Apay a kinasaritayo pay ni Tata Anton, Mami? Gapu ta dinak met la ipangpangag. Ania? Denggennak koma, Betina. Kayatko a makiwinnaswaska ken ni Ronald. Gapu ta diak kayat a masaktanka met a kas iti pannakapasakitko idi nagwinnaswaskami ken ni Anton. Naaddaankayo iti relasion ken ni Tata Anton, Mami? Wen, iha. Ket agingga ita, nasakit latta ti nakemko gapu ta dina inlaban ti ayan-ayatmi. Apay, ania ngamin ti husto a napasamak, Mami? Oh. Dina inlaban ti ayan-ayatmi, Betina. Gapu ta idi imbaga ni Lolam a dina kayat a para kaniak, kasdiay lattan. Ngem, Mami, napalabas daytan. Bay-annakami koma met ken ni Ronald, tapno dakami ti mangituloy iti naputed a karin-kariyo. Saan. No imbagak a makiwinnaswaska, aramidem. Saan, Mami. Ay-ayatek ni Ronald, ket ay-ayatennak met. Isu a pasensiakayon, ta saanak a makiwinnaswas iti nobiok. Sabalikami kadakayo ken ni Tata Anton. Ania? Isu met la gayam a saan a kayat ni Madam Celia ti nobio ni Ma'am Betina, Bebang. Apay kano ngamin aya? Na, agkatawaka met, Ineng. Kasano, gapu la gayam ta agingga ita ket saan pay a naka-move on ni Madam Celia. Ania? Kasano, Ineng? Sigud gayam nga agayan-ayat ni Anton nga ama ni Ronald ken ni Madam Celia. Isu met la gayam a. Wen, Bebang, isu met la gayam a kasta unay a panangtubngarna iti relasion dagiti dua. Ngem, saan koma a rumbeng. Gapu ta awan met ti pakainaigan ti napalabasda iti relasion dagiti dua. Ngem, amangan met no ni Anton ti ama ni Betina. Ay, saan, Ineng. Gapu ta nabayagak a katulongda. Ket naimatangak ti panagsikog ni Madam Celia. Ay, tawen pay ti naglabas, sipud nagassawada ken ni Sir Amado, sana insikog ni Ma'am Betina. Ay, ket awan ngarud a talaga ti parikut no da Ma'am Betina ken Ronald ti agasawa. Basta ag-move on koma ngamin ni Ma'am Celia, a. Tapno saanto nga agsaksakit ti nakemna, inton makitana ni Anton a sigud a kaayan-ayatna, nga agbalinto nga abalayanna. Diak la impagarup nga adda gayam napalabas dagiti dadakkelta, Ronald. Wen ngarud, isu met la gayam a dinak kayat ti inam. A saan koma a rumbeng. Gapu ta sabalida met kadata. Dayta met ti adda iti panunotko. No ni tatangko, maawatanna. Ni laeng mamim ti ayan ti parikut. Wen ngarud, saan pay la gayam a nakalipat iti napalabasda ken ni Tata Anton. Maawatak met ketdi ti inam. Ket sapay koma a, ta maawatanna met ti situasionta. Dika madanagan, Ronald. Ipakaawatko ken ni Mami dayta. Bareng in-inut a maawatannanto met laeng ti amin. Kumusta, Ronald, anak? Saan kadi a nagbaliw kenka ni Betina? Saan met, Tatang. Nasayaat no kasta. Nagsaritakami a saankami a paapekto iti ar-aramiden ti inana. Mangnamnamakami a dumtengto ti gundaway a maawatan ti inana ti amin. Ania met ngaminen ni Celia? Nabayagen daydi ngem agingga ita, nasakit pay laeng ti nakemna. Kasta unay siguro ti panagayatna idi kadakayo, Tatang. Wen ngata. Ngem nasken a lipatennan ti amin. Gapu ta naaddaankami iti bukod a pamilia. Sabagay, maawatak ni Madam Celia. Pinilitda gayam nga impakallaysa ken ni Sir Amado. Patiek nga adda latta rimmusing a panagayatna ken ni Amado. Gapu ta no awan, impatangkenna koma idi a dina kayat. Sabagay, hustokayo, Tatang. Ngem kas iti nakunak, nasken a lipatenmin ti amin. Gapu ta talaga a saan a dakami ti naikari iti tunggal maysa. Naimbag la ketdin ta addaka pay ditoy komedor, Ineng. Ay, nabartekkayo, Madam Celia? Saan. Bassit laeng ti ininummi kadagiti gagayyemko. Gapu ta kayatko la a mayaw-awan toy saem a marikriknak. Ha? Apay ngamin aya a naangaw ni gasat? Ha? Talaga a diak maawatan ti gasat. Apay ngata a pinagay-ayamandak? Ania ti basolko tapno mapasamak kaniak ti kastoy? Ay, madam, apay kadi ngamin? Aklonek nga agingga ita, nasakit ti nakemko iti napasamak iti ayan-ayatmi ken ni Anton. No isu siguro ti nakiasawak, naragsakak met siguro. Ay, madam, nabartekkayo. Ala, husto daytan. Saan. Kayatko laeng nga iruar ti sakit ti nakemko, Ineng. Maturogkayo ketdin, madam. Talaga a kasta. Saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. No di ket dakayo ken ni Sir Amado. Awan met ti makitak a parikut, gapu ta nasayaat met ti panagbiagyo. Ken addaankayo pay iti nasingpet ken napintas nga anak. Nabartekkayo idi kalman, Mami. Ket ti la imbagbagayo ken ni Nana Ineng. Ha? Mami, pangaasiyo. Diyon parigaten ti bagiyo. Adda met ni Daddy iti biagyo. Ngem apay a kastakayo pay laeng? Panunotenyo koma met a siak ti masaksakitan iti dayta nga ar-aramidenyo. Masaksakitanak gapu iti sakit ti nakemyo iti napasamak iti relasionyo ken ni Tata Anton. Ita, ipagpagelyo metten ti pagragsakak. Ania? Diyo kadi ay-ayaten ni Daddy, Mami? Apay a saankayo a makalipat iti napalabasyo? Ala, panawannak pay ditoy, Betina. Iturogko labi, nasakit ti ulok. Panagkunak ket awanen ti parikut iti relasionta, Ronald. Wen ngarud, Betina. Kasla nagtalna metten ti inam. Wen ngarud, saanen a kas idi a kanayonna nga idagullit nga agwinnaswasta. Sapay koma a ta kasta nga agpayso. Wen, Ronald, ket nawayata itan. No kasta ngarud, agkallaysatan. No umannugotka. Awan ti makitak a parikut iti dayta, Ronald. Isu a sige, planuentan ti maipapan iti panagkallaysata. Tatang, napagnumoanmi ken ni Betina nga agkallaysakamin. Ay, ket nasayaat a no kasta, anak. Nagsardeng met ni Madam Celia a mangirengrengreng iti panagwinnaswasmi. Isu a panagkunak, awan met siguron ti parikut. Bareng naawatannan ti amin, anakko. Ta no ibaludna pay laeng ti bagina iti napalabas, dakayo met ken ni Betina ti apektado. Bareng nakaamiris, Tatang. Nabayag metten sipud kinasaritanatayo. Isu a sapay koma a ta nakaamiris met nga agpayson. Kaano ngay ti planoyo a panagkasar? Pagsaritaanmi pay dayta ken ni Betina, Tatang. Ala, pagsaritaanyo a naimbag dayta a banag. Ket pakaammoannakto no dumanontan. Pare, sikanto ti best man, ha? No kasta, agkasarkayon ken ni Betina, pare. Plan-planuenmin ti panagkallaysami. Nasayaat no kasta, pare. Kaano ngay? Awan pay. Rugrugianmi pay laeng ti agplano. Kunak a, no inton sumaruno a bulan, pare. Dayta ti planomi, pare. Ngem imbagak a dagusen kenka tapno dikan makapagkedked. Ala, wen, pare. Basta, pakaammoannakto. Kasla excited ka la unay a, Betina? Talaga nga excitedak, Arlene. Apay, ania kadi ngamin dayta nga ibagam? Napagnumoanmin ken ni Ronald nga agkallaysakamin. Oh, agpayso? Wen, ket sikanto ti maid of honor mi. Wow! Makiasawaka gayamen. Congrats in advance! Planplanuenmi pay met laeng, Arlene. Ket dakayo iti best friend na ti agpartner. Tapno, dakayonto met ti sumaruno. Ania? Mami. Ania daydiay, iha? Sapay koma, ta awan parikut iti daytoy nga ibagak kadakayo. Ania kadi dayta? Mami, napagnumoanmi ngaminen ken ni Ronald ti panagkallaysami. Ania? Ania ngata ti isungbat ni Madam Celia ken ni Betina? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Tata Anton ni Madam Celia no ania ti makagapu no apay a dina kayat ni Ronald a para iti anakna. Imbaga met ni Madam Celia a gapu iti napalabasda. Impalawag ni Tata Anton a rumbeng nga aklonen ni Madam Celia a saan nga isuda ti naikari iti tunggal maysa. Iti panaglabas ti bulan, saanen a rengrengrenggen ni Madam Celia ni Betina, isu a nagplano da Betina ken Ronald nga agkallaysadan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mami. Ania daydiay, iha? Sapay koma, ta awan ti parikut iti daytoy nga ibagak kadakayo. Ania kadi dayta? Napagnumoanmi ngaminen ken ni Ronald ti panagkallaysami. Ania? Saan kadi nga imbagak kenka a waswasenyon ti relasionyo? Mami, kunak man no awanen ti parikut iti dayta. Nagtalnakayo metten. Ngem ita, kasta manen ti ibagayo? Basta! Maudi daytoyen a pannakisaritak kenka, Betina. Waswasenyon ti relasionyo. Kasano ngay itan, ma'am? Saan met nga umanamong ni Madam iti panagkallaysayo ken ni Ronald? Dayta ngarud ti parikutko, Nana Ineng. Sabagay, no nakasaganan ti amin para iti kallaysayo, awan maaramidan ti inam, ma'am. Sabagay, husto kayo, Nana. Ay, unay metten ni Mami. No apay ngamin a saan a maka-move on, a? Diak man ammo ken ni Mami, Nana. Sabagay, maamak siguro a masakitankayo a kas iti nariknana idi. Ngem nasken koma nga awatenna ti amin. A saan nga isuda ken ni Tata Anton ti para iti tunggal maysa. Wen ngarud a. Ken maysa, naanus met ni Sir Amado. Dayta ngarud ket, Nana. Ngem diak maawatan ni Mami no apay a kasta unay ti sakit ti nakemna. Kaano ta kadi a mapan makisarita kada Madam Celia maipapan iti panagkallaysayo ken ni Betina? Napagsaritaanmi ken Betina nga uray saantayo a makisarita ken ni Madam Celia, Tatang. Nay, apay ngay? Amangan kano ngamin no adu ti saona, ket parikut laeng ti ipaayna. Sabagay, nahustoankayon iti edad, anakko. Kabaelanyon a planoen ti amin. Ngem nasaysayaat koma no kaduatayo ni Madam Celia. Ngem daydiay ngarud, amangan no nagadu manen ti saona. Ngem kasanon ngay no adda parikut no saantayo a kasarita? Sa pay koma ta awan parikut, Tatang. Ken kuna ni Betina, a no naplanon ti amin, awan siguron ti maaramidan ti inana. Nalpasen dagiti invitation cards ta, Ronald. Rugiantan ti agiwaras. Wen a. Excitedakon para iti umadani a kallaysata. Uray siak. Dayta ti ur-urayek a gundaway. Sa pay koma, ta naannayasto ti amin, Ronald. Wen, Betina. Ken maysa, nalpasen ti plano. Awanen ti makalapped iti kallaysata. Husto ka. Matungpalen ti kallaysata. Uray ni Mami, dinan malapdan ti kasarta. Wen. Ay, panagkunak, marigatan nga ag-move on ni Mami gapu iti sakit ti nakem nga im-impenenna. Wen ngarud, kasano no adda pay ti amam? Sigurado a masakitan iti ar-aramiden ti inam ita. Wen ngarud, Ronald, isu a nakunak iti bagik nga adda met pagsayaatan ti kaawannan tapno saan a masaksakitan iti ar-aramiden ni Mami. Talaga gayam a dinakon ikabkabilangan, Betina. Mami. Inwarasyo gayamen dagiti invitation cardsyo. Naplanoyo gayamen ti panagkallaysayo, ngem apay a dimo man la imbagbaga kaniak? Pasensiakayon, Mami. Uray kasano ti ayatko a mangibaga iti amin a planok kadakayo, kanayonyo met ngamin a tubngaren. Talaga gayam a dimo maliklikan daydiay a Ronald. Apay, ania ti adda kenkuana nga awan iti sabali? Adda kenkuana aminen a galad a birbirokek iti maysa a lalaki, Mami. Isu nga inkeddengkon ti makikallaysa kenkuana. Ngem kasano no aramidenna met ti kas iti inaramid ti amana kaniak? Kas iti nakunakon, Mami, sabali ti situasionmi iti situasionyo idi. Ken maysa, talaga a saan a dakayo ti naikari para iti tunggal maysa. Tangay dinak ipangpangag, Betina. Makaammoka ngaruden iti biagmo. Basta diak kayat daydiay a Ronald a para kenka. Saan? Saan? Pangaasiyo! Di ipanaw ni Betina! Saan? Ronald, Saan? Anak! Ronald, agriingka. Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Diosko. Tagtagainep la gayam. Umunegkayo, Tatang. Saan a nakatrangka dayta. Aw, apay, anak? Ania ti mapaspasamak kenka? Nagdakes ti naitagtagainepko, Tatang. Ha? Kam pay idi, agsarsaritakami ken ni Betina Idi kellaat nga adda nangipanaw kenkuana, agpukpukkawak kano a manglaplapped kenkuana. Ay. Isun ti nakariingak. Kunak la ketdin no ania. Tagtagainep laeng dayta, anak. Dimo unay pakariribukan dayta. Mabutengak, Tatang. Amangan no pumayso. Saan, anak. Dimo ngamin liwayan ti agkararag. Amangan no palagip dayta ti Dios, gapu ta maliwliwayamon ti komunikasionmo kenkuana. Agingga ita, saanak latta a makaidna, pare. Ne, apay kadi, pare? Gapu iti naitagtagainepko idi naminsan. Amangan no dakes a partaan daydiay. Ay na, sika talaga, pare. Tagtagainep laeng daydiay. Pare. Relax ka laeng. Kunada a no umadan iti panagkasar, adda ti kasta. Ngem, kontraem lattan. Agkararagka, pare. Wen, pare. Kanayon met nga agkararagak. Oh, di awan ngarud ti pagdanagam? Kunak kenka, pare, awan aniamanna dayta. Tagtagainep laeng dayta. Ita man pay a kasla gimmagetkayo nga aglinis iti aglawlaw, Bebang, Ineng? Ay, wen, madam. Nasken a nalinis ti aglawlaw gapu ta umadanin ti panagkasar ni Ma'am Betina. Ay, wen, madam. No saan ngamin a naurnos ti aglawlaw, dakayo met laeng ti maibabain. Ania? Wen, madam. Ngamin, kunaento dagiti tattao a dakkel ti balay ni Madam Celia ngem nagrugit met ti aglawlaw. Dakkelto a pakasarsaritaanyo dayta, madam. Ania a kasar a sasawenyo? Awan ti mapasamak a kasar. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, madam? Ha? Ay, awan. Lipatenyon ti imbagak. Ala, tarimaenyo ti agdalus dita. Na. Ania ngata ti kayat a sawen ni madam? Ay, sus. Amangan met no adda planplanuenna a sabali. Awan met siguro, Ineng. Naasar la siguro iti panangsutsutilmo kenkuana. Nagmayat ngarud a sutsutilen. Rummuar ti kinabruhana. Di met inton bigat ti panangitulodtayo iti dadduma a maaramat iti kasaryo idiay balay da Betina, anak. Wen, Tatang. Tapno mairingpasen ti dadduma a kasapulan. Wen a, ta nay, mano laengen nga aldaw ket kasaryon. Wen ngarud, Tatang. Ket magagaranak. Kastoy gayam ti rikna ti agkasar. Ay, wen a. Talaga a magagaranka. Ngem kagiddan met dayta ti iseserrekmo iti baro nga estado ti biag. Ne, apay ngay, pare? Saan metten nga umatras dayta masabattayo a lugan? Wen ngarud, pare. Ammona a kargadotayo ket saan nga aglisi. Ay, unay metten dagita. Gapu ta special ti luganda, saandan nga aglisi. Ay. Ne? Dimsaag ti driver. Amangan no saanen nga umandar ti luganda. Rummuarda met aminen. Ket adda armasda. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy, pare? Ania ti aramidenta? Agkalmaka lang, pare. Urayentayo ida ditoy tapno maammoantayo no ania ti gagarada. Amangan met no adda dakes a planoda. Ni met Madam Celia ti umasideg kadatayo. Urayentayo nga umasideg, pare. Madam, ania kadi ti kayat a sawen daytoy? Agaysaanka a maala iti nasayaat a saritaan. Daytoy ngarud ti aramidek tapno liklikam ni Betina. Ha? Ronald, ikarim a manipud ita, sardengamon ni Betina. Ngem apay kadi, madam? Natulagen ti kasarmi. Sumagmamano laengen nga aldaw ti palabsen. Awan ti parikut iti dayta. Mabalin pay nga ibabawi ti amin. Mabiit laeng, kabsat. Saan koma met a kastoy. Bay-antayo koma no ania ti plano dagiti ubbing. Saan a mabalin kunak la ngaruden? Diyo imbagbaga a naplanoyo gayamen ti amin. Isu nga ad-adda a makariknaak iti sakit ti nakem ken gura kadakayo. Ngem, Celia. Nalpasen ti saritaan. Awan ti mapasamak a kasar. Ket no talaga nga ipapilityo, diak agpangadua a mangpapatay kadakayo! Ania? Ha! Buyet! Yegmo ti paltog! Madam, saan koma a kasta? Saan? Mabutengkayo met la gayam. Agyamankayo, ta saan a dita mugingyo ti pinuntaak. Ngem ulitek ti imbagak. No ipilityo ti kayatyo, talaga a paltogak ta bangabangayo. Isu a dimon gamden ti makisinnarak ken makisarita ken ni Betina. Gapu ta manipud ita, diakon paruaren idiay balay. Tatang, ayoskayo kadi laeng? Ay, wen, anak. Nupay kasta unay a nerbiosko itay gapu iti inaramid ni Celia. Ay, talaga gayam a dakes ti panunot daydiay a tao. Ay. Impangtanatayon. Sigurado a no ipilitmi ti agkallaysa, dakkel a riribuk ti mapasamak. Ay, ania ngarud ti planoyo ita? Panagkunak, agpeggadkami ken ni Tatang no ituloymi ti planomi. Isu nga itantantayo pay laeng. Bareng agmawmawto met laeng ti pungtot ni Madam Celia. Wen, anak. Kasta pay laeng ti kasayaatan a maaramid ita. Apay ngay, saan metten a sumangpet da Ronald? Adda inyegda kaniak a surat. Ania a surat dayta, Mami? Surat ni Ronald. Ania? Surat ni Ronald, kunak. Ala, basaemon. Mabiit laeng ta lukatak. Ta basaek no ania ti linaon daytoy a surat. Betina, pasensiakan ngem saan a matuloy ti kasarta. Naamirisko a saanka gayam nga ay-ayaten. Oh, nalawag dayta binasam, Betina. Kunakto met ngamin, mangliliput daydiay a tao. Saanak a mamati nga aramiden ni Ronald daytoy, Mami. Ammok nga aramidyo daytoy. Ania? Dinak pabasolen. Pasensiakayon, Mami. Ngem talaga a diak mamati. Ammok a dakayo ti akin-aramid iti daytoy. Ammok nga impamuspusanyo ti amin tapno saan a matuloy ti kallaysami. Ania? Kagurgurakayo, Mami. Anian daytoy nga inaramidyo? Dinakami pay pinampanunot. Dakkel a pakaibabaynak daytoy. Kagurgurakayo! Ma'am Betina, rummuarkayo pay iti siledyo. Mangankayon. Agyamanak laengen, Nana. Ngem pangaasiyo, panawandakon ta diak kayat ti mangan. Ngem, ma'am, manon nga aldaw a dikay nangnangan. Awan met laengen ti serserbi ti amin, Nana. Naibabainakon iti entero a lugartayo. Ha? Nagsakit, Nana Bebang. Apay nga adda ti ina a kas ken ni Mami a ti laeng bagina ti pampanunotenna? Nasaysayaat siguro no dinak laengen impasngay tapno diak mapasaran ti saem nga isu a mismo ti mangipaay kaniak. Maawatanka, Ma'am Betina. Ammok no kasano kasakit ti inaramidna. Ngem pangngaasim, ta dimo koma met papasan ti bagim. Manganka. Agyamanak iti panangisakityo kaniak, Nana. Ngem talaga a kagurak ni Mami. Ket diak ammo no agingga't kaano a mapunas daytoy a marikriknak kenkuana. Ma'am Betina. Sige, Nana. Panawandakon ditoy. Rummuarakto laengen. Inton mabisinakon. Kitaem dayta itsuram, Betina. Dakkelen ti imrasan ti bagim. Dakayo met laeng ti makagapu no apay a kastoyak ita, Mami. Ania? Sapay koma ta mapakawannak ti Namarsua no kasta unay ti gurak kadakayo. Pagimbagam ti pinanunotko. Isu nga impamuspusak ti amin. Ti kunayo ketdi, ti laeng bagiyo ti pampanunotenyo. Saandak nga ipatpateg, isu a kastoy ti inaramidyo. Saan nga iti kasta, Betina. Pudno ti ibagbagak, Mami. Isu a nasaysayaat siguro no mapukawak laengen iti imatangyo tapno mapnekkayon. Ania? Ania ti kayat a sawen ti naibaga ni Betina? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaaldawan ti panangitulod koma da Ronald iti mausar iti kallaysada idiay balay da Betina, sinabat ida ni Madam Celia nga adda kaduana nga armado a lallaki. Nagpaputok ngarud ni Madam Celia ket binallaaganna da Ronald a liklikannan ni Betina ken dinan patuloyen ti kallaysada. Gapu iti dayta, kasta unay ti gura ni Betina ken ni Madam Celia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kitaem dayta itsuram, Betina. Dakkelen ti imrasan ti bagim. Dakayo ti makagapu no apay a kastoyak, Mami. Ania? Sapay koma ta mapakawannak ti Namarsua gapu iti kasta unay a gurak kadakayo. Pagimbagam ti pinanunotko. Isu nga impamuspusak ti amin. Ti kunayo ketdi, ti laeng bagiyo ti pampanunotenyo, Mami. Saandak nga ipatpateg, isu a kastoy ti inaramidyo. Saan nga iti kasta, Betina. Nasaysayaat siguro no pumanawak laengen. Mapukawakon iti imatangyo tapno mapnekkayo. Ania? Wen, Mami. Tangay ipagelyo amin a pagragsakak. Nasaysayaat siguro no pumanawakon ditoy balay tapno didakon makitkita, tapno agtalna metten ti panunotyo. Saan koma a kasta, Betina. Dinak la ngamin maawatan, iha. Pasensiakayon, Mami. Ngem talaga a kagurgurakayo. Isu a diakon kayat ti agnaed pay ditoy balay. Ania? Ita koma nga aldaw ti kallaysami ken ni Betina, pare. Pare Ronald. Nagsakit a panunoten. Nagpintas ti planomi ken ni Betina. Ngem gapu iti inana, kastoy ketdin ti napasamak. Ammok no kasano kasakit ti napasamak, pare. Ngem nasken nga aklonam. No dakayo a talaga ti para iti tunggal maysa, madanonto dayta. Pare. Pare, ammotayo ti kabaelan ni Madam Celia nga aramiden. No ipapilittayo ti kayattayo, amangan no ad-adda nga agpeggadkayo ken ni Tata Anton. Dayta ngarud, pare. Isu nga isakripisiok ti ayatko ken Betina. Diak ipilit ti panagkallaysami. Ngem agnanayon nga isu ti adda ditoy pusok. Nakakaasi met ni Ma'am Betina, Bebang. Wen ngarud, Ineng. No apay ngamin a kasdiay ni Madam Celia? Wen ngarud a, napaidam la unay. Kasla kaykayatna a masakitan ti anakna. Diak man ammo iti daydiay a Madam Celia. Dina pinampanunot a masakitan ti anakna. ken maibabain, kunam a. Agasem man. Ammo ti entero a lugartayo nga umadanin ti kallaysada, ngem kellaat a saan a natuloy. Ay, wen ngarud, Ineng. Ngem, ania ngay, uray adu ti ibagbagata, awan met laeng ti serbina. Wen ngarud a, ungtannata pay a ni Madam. Ammom metten ni Madammo. Bruha ngarud. Shh! Ta ngiwatmo, Ineng. Amangan no mangngegnaka, ket sermonannata manen iti maysa nga oras. Agpakadaakon kenka, Arlene. Patuloyak ti planok nga umadayo. Ania? Wen, no agtalinaedak ngamin ditoy, ad-adda a masaksakitanak laeng gapu iti napasamak. Ay, unay met ngaminen aya ti kastoy. Wen ngarud, Arlene. Ket agtalinaedka koma latta ditoy hardware, a. Saan a bale, agsubliakto inton makailiwliwagak. Saan a bale ta naanus met ni Mami kadakayo nga empleadona ditoy. Wen met ketdi a. Awan makunak iti dayta. Ket no makitamto ni Ronald, pakibagam nga awanakon ditoy lugartayo. Ngem ibagam nga urayenna ti panagsublik. Ngem apay ngata a saan a nagpakpakita kenka? Sigurado a mabuteng daydiay, Arlene. Ngamin, nagpudno kaniak ni Boyet. Idi umayda koma kano itulod dagiti mausar para iti kasarmi, sinabat ida da Mama. Ket pinaturongan ni Mama ni Ronald iti paltog. Ha? Binallaagan ida ni Mami nga agpeggad ti biagda no gamdenna pay ni Ronald ti agpakita kaniak. Ania? Ay, unay metten daytan? Wen, Arlene. Dayta ti pudno. Isu a maawatak ni Ronald. Ngem mangnamnamaak nga agkitakaminto met laeng a dua. Nana Bebang, Nana Ineng, mabalin kadi a tulongandak a mangipan kadagiti bagko idiay lugan? Ay, ket wen a, Ma'am Betina. Ay na, talaga gayam a patuloyem ti umadayo, Ma'am Betina. Wen, Nana Bebang. Ket agbatikayo pay ditoy, a. Diyo baybay-an ti balay. Kasta met ni Mami. Anusanyo koma. Ta no pumanawkayo, ammok a dina kabaelan ti agmaymaysa. Ay wen, Ma'am Betina, dika madanagan. Ngem, agsublikanto a. Wen, Nana, agsubliakto. Kayatko ti pumanaw tapno makalipatak. Ala, wen, Ma'am Betina, maawatandaka, ket agan-annadka iti papanam. Agyamanak, Nana. Ket sapay la koma, ta makailiwliwagka a dagus iti papanam. Kailiwkon ni Betina, Tatang. Maawatak ti marikriknam, Ronald. Ngem pangngaasim, ta usto koman dayta arak. Isu metten ti kanayonmo nga in-inumen. Awanen ti serserbi ti amin kaniak, Tatang. Nadadaelen a namimpinsan ti arapaapko para iti masakbayan. Anakko, saan nga agpatingga ti amin dita. Amangan no adda plano ti Namarsua, isu a napasamak ti kastoy. Ngem, apay, naulpit unay ti gasat kadakami. Ania kadi ti nagbasolanmi tapno madusakami a kastoy, Tatang? Dika koma agsao iti kasta. Saan a dusa dayta, no di ket karit kadakayo a dua, tapno ad-adda pay a mapatibkeryo ti pakinakemyo ken ti ayan-ayatyo, nga uray ania pay ti mapaspasamak. No mabalin, uray mapukawak la koman. Ta uray ania ti ar-aramidek, diak mailiwliwag ti saem a marikriknak, Tatang. Kailiwkon ti anakko. Sadino ngata ti ayanna itan? Basolyo met ngamin, madam. No diyo koma pinakibiangan ti relasionda ken ni Ronald, saan a pimmanaw. Ania? Kaisu met, madam. Linapdanyo koma ngamin a idi agrubrubbuat. Aglablabeskan, Ineng. Kasla saannak nga amo iti kasta a panagsasaom. Ay, pasensiakayon a, madam. Ngem talaga kastoy laeng ti panagsasaok. Ammoyo met dayta. Isu a mairuamkayo koman a. Ta siak pay ti agadjas para kenka. Ay, saan a kasta, madam. Ngem, ala, sorry ngaruden. Diakon ul-uliten. Sumardengkan, makauma a dengdenggen dagiti bagbagam. Ronald, rummuarka ditan, ta manganta. Ay, saan pay ngata a nakariing ti anakko? Sumrekak man laengen iti siledna. Ronald. Nay, nakariingka met gayamen, ngem apay a dika agsao? Saan? Saanka a umasideg kaniak? Pangaasim. Ha? Ania kadin ti mapaspasamak kenka, anak? Siak daytoy, ni tatangmo. Saan? Dinakami dangran. Pangaasiyo. Anak, saanka a dangran. Siak daytoy, ti amam. Pangaasim. Isubliyo ti kaayan-ayatko. Pangaasiyo. Sabalin ti mapaspasamak iti anakko. Isubliyo. Isubliyo. Madaddadael kadin ti panunotna. Welcome abroad, Bettina. Thanks, friend. Talaga nga inuraymo ti isasangpetko, a. Ket wen a, friend. Mabalin met aya a saan? Agyamanak, friend. Gapu ta addaka a pangiyebkasak iti sakit ti nakemko. Ay na, friend. Aggayyemta. Isu a nasken a tulonganka. Diak met kayat nga agnanayonka a malmalday. No koma ngamin saan a kasdiay ti inaramid ni Mami, saanak siguro a kastoy ita. Op, sangsangpetmo pay laeng, friend. Isu a saan a kasta ti panunotem. Pasensiakan, friend. Ngem agingga ita, uray addaakon ditoy adayo, kasta unay ti dagsen ti barukongko. Kailiwko unayen ni Ronald. Kumusta met ngata itan? Ala, ikararagta a sapay koma ta dumtengto ti panawen nga agsabat manen ti dalanyo, ket ituloyyo ti naputed a relasionyo. Sapay la koma, friend. Gapu ta mangnamnamaak iti kari idi ni Ronald kaniak, nga uray ania ti mapaspasamak, siak latta ti ayatenna. Nakarubbuatkayo met, madam? Mapankami idiay balay da Anton. Ania? Ay, apay kadi, madam? Kayatko laeng a penken nga awan ti pakainaigan daydiay a Ronald iti ipapanaw ti anakko. Ay na, awan met siguro, madam. Awan metten ti komunikasionda. Isu ngarud a kasta unay ti sakit ti nakem ni Ma'am Bettina. Ngamin, dina ammo no ania ti mapaspasamak itan ken ni Ronald. Kinunak met a kayatko laeng a penken ti amin. Ay, sabagay. Tapno mapanyo met laeng kitaen ni Anton. Ania? Ay, ket wen met. Sumardengkan! Dimo ammo ti sasawam! Napanen da Madam Celia idiay balay da Anton. Ania kano ngay ti mapanda alaen idiay? Mapanna kano penken no talaga nga awan ti pakainaigan ni Ronald iti iyaadayo ni Ma'am Bettina. Ania? Sigurista ngarud, Bebang. Isu a kunak nga amangan no kayatna laeng a makita ni Anton. Ha? Wen, Bebang. Adda ngarud suspetsak. Amangan no kayatna nga agkatuloyanda ken ni Anton. Isu nga impamuspusanna ti panagsina da Ronald ken Bettina. Ay, unayen. No kasta man bilang, ay, nalabes nga aramid. Ti laeng bukodna a pagragsakan ti pampanunotenna, no kasta man bilang. Ronald, anak, tulongam koma met ti bagim. Dimo itulok nga abakennaka ti saem a marikriknam. Papigsaem ti pakinakemmo. Sinoka? Siak daytoy, ni tatangmo. Dinak pampanawan, a. Wen, anak, dika pampanawan. Addaak laeng ditoy. Isu nga ala, mangankan. Nay, Papanamon ngay? Agsublika a. Dika pay nangan. Ay, nagtarayon a simrek iti silidna. Kasla adda kabutengna. Ay, Diosko, dimo koma baybay-an ti anakko. Isublim koma ti limbong ti panunotna. Adda ita ti gayyemmo, James Barok. No dadduma, natalna. Ngem no dadduma, kasla adda kasarsaritana. Ngem kaaduanna, kasla adda kabutengna. Ay, kaasi met ni Pare Ronald, Tata. Panagkunak, na-depress gapu iti nagdaldalananna. Ken na-trauma siguro iti inaramid da Madam Celia idi kadatayo. Ay. No apay ngamin a kasdiay ti inaramidda idi. Wen ngarud, Tata. Da Betina ken Ronald itan ti kakaasi. Kangrunaan ti anakko. Kakaisuna la ngaruden nga anakko. Kastoy pay laeng ti napasamak kenkuana. Saankayo a mapukawan iti namnama, Tata. Agtinnulongtayo. Ipakitatayo iti doktor ni Ronald tapno agsubli ti limbong ti panunotna. Ay, agyamanak, Barok. No koma makontakta ni Betina ta agpatulongta kenkuana. Immadayon ni Betina, Tata. Isu a data lattan ti agtinnulong tapno mapaagasanta ni Ronald. Anton, immayak ta kayatko a damagen no adda ammoyo iti iyaadayo ni Betina. Awan ti ammomi maipapan iti dayta, Celia. Nagballigikan a nanglapped iti panagkallaysa dagiti dua. Isu a pangngaasim, sardengannakami metten. Ania? Immadayon ni Betina gapu iti sakit ti nakemna kenka. Isu a pangngaasim ta dikan mangriribuk. Anton, ita ta nagsina da Ronald ken Betina. Mabalin kadi nga ituloyta dagidi arapaapta idi? Ania? Wen, Anton. Nawayata metten. Natayen daydi amado. Natay metten daydi asawam. Daytoy siguron ti gundaway tapno ituloyta dagidi karin-karita idi. Dimo ammo ti sasawem, Celia. Agingga ita, sika pay laeng ti adda ditoy pusok. Pasensiakan, ngem dikan ay-ayaten. Inayatka nga agpayso idi. Ngem sipud naam-ammok ti ina ti anakko, isun ti inayatko nga agingga ita. Awanen ti lugarmo ditoy pusok, Celia. Ania? Wen, Celia. Ket pumanawkan. Ket sapay la koma ta daytoyen ti maudi a yuumaymo ditoy balayko. Nagsakit ti nakemko, Ineng. Ay, nabartekkayo, madam? Nasakit ti nakemko. Kasta unay ti panangpabain kaniak daydiay nga Anton. Apay kadi, madam? Dinamagko no mabalin nga ituloymi ti naputed nga ayan-ayatmi. Ngem dina ketdin kayat. Talaga nga ubbaw ti panagayatna. Ania? No kasta, napanyo inarem ni Anton, madam? Dinamagko laeng no mabalin nga ituloymi ti ayan-ayatmi. Ngem saan kano ngarud. Ay? Talaga a dinakan ay-ayaten, madam. Ngem, sinulisogmo koma, a. Inarakopmo iti nairut, saka nagpasaklot, bareng nagwen. Dinak pagpungtotan, Ineng! Ay, kunkunak laeng daydiay, madam. Ala, maturogkayon tapno mausawankayo. Bay-anyon ni Anton. Saan a dakayo ti para iti tunggal maysa. Ronald, anak, rummuarkan ta mapantayo idiay siudad. Amangan met no saan pay a nakariing, Tata. Nakariingen daydiay, ngem no dadduma, saan la a sumungbat. Ala, lukatanyo lattan ti ruangan ti siledna, Tata. Ronald, anak. Ha? Awan ni Ronald ditoy siledna? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, immadayo ni Betina iti lugarda tapno mailiwliwagna ti saem a marikriknana. Kasta met unay ti sakit ti nakem ni Ronald iti napasamak iti relasionda ken ni Betina a nangitunda iti pannakadepresna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ronald, anak, rummuarkan ta mapantayo idiay siudad. Amangan met no saan pay a nakariing, Tata. Nakariingen daydiay, ngem no dadduma, saan la a sumungbat. Lukatanyo lattan ti ruangan ti siledna, Tata. Ronald, anak. Ha? Awan ni Ronald ditoy siledna. Ay, saanyo kadi a nakita a rimmuar itay, Tata? Saan, barok. Ay na, sadino ngatan ti napnapananna? Ala, padasenta a biroken, Tata. Ngem no saanta a mabirokan, agpatulongta kadagiti kalugarantayo. Ay, sapay koma ta saan pay nga immadayo ti anakko. Ay, kaasinto no sadino la ditan ti pakadandanonanna. Ammok a siak ti pagsarsaritaanyo, Ineng, Bebang. Ha? Wen, ammok. Nabartekak idi kalman. Isu a saanen a nasken nga iparupayo kaniak dayta. Ken saanen a nasken a pagsaritaanyo. Talaga met daytoy a bruha. Napigsa ti suspitsana. Ay, madam, saan met a dakayo ti pagsarsaritaanmi. Suspitsayo laeng dayta. Ha? Ay, wen, madam. Ni Ma'am Betina ti pagsarsaritaanmi. No kumusta met ngatan iti ayanna ita? Ha? Ay, naragsak siguro, a. Ania ngarud ket kinaykayatna met ti immadayo. Ngem ania kadi ti imbagbagak idi kalman, ha? Ay, kua, madam. Na, dika agkatawa, Ineng. Ay, kua ngamin, madam. Nakunayo a napanyo impudno ken ni Anton ti riknayo kenkuana. Ngem pinabainannakayo laeng. Isu a nagbartekkayo. Ania? Amangan met no aramidmo laeng dayta, Ineng. Ay, siak ti mangpaneknek, madam. Pudno ti imbaga ni Ineng. Ania? Talaga nga imbagayo ti kasdiay. Oh. Wen, madam. Saankayo a madanagan. Saanmi nga iwarwaras nga in love kayo pay laeng ken ni Anton. Ania? Narikostayo aminen a sitio ditoy lugartayo, barok. Ngem talaga a ditay nakita ni Ronald. Oh, Diosko. Sapay la koma ta mabirokantayon. Wenno saan, makalagip nga agsubli iti balayyo. Anian ti kastoy? Anian ti napanpanunot ti anakko? Ay, apay a pimmanaw? Ay, saankayo a madanagan, Tata. Aramidek amin a kabaelak tapno matulongankayo, tapno mabirokantayo ni Ronald. Ay, diakon kabaelan ti agbiahe tapno mapanko koma biroken idiay kabangibang nga ili. Kumamangtayo iti kapulisan, Tata. Barang isuda ti makatulong kadatayo. Wen, barok. Ket agyamanak la unay iti tulongmo. Sika laengen ti ammok a pagpatulongan. Oh, agluluaka manen, friend. Diak maallilaw ti bagik, Cherry. Kasta unay ti iliwkon ken ni Ronald. Ha? No malaglagipko ti napasamak iti biagko, nagdagsen ti riknak. Nagsakit. Gapu ta saan a natuloy ti kallaysami ken ni Ronald. Ken makariknaak iti gura ken ni Mami. Isu ti puon ken makagapu ti amin. Ala, punasem ti gura iti kaanggam, Betina. Uray kasdiay ti inaramid ni Ma'am Celia, inam latta daydiay. Ngem diak maliklikan ti bagik a makarikna iti gura. Kasla saanko ngamin nga ina iti daydiay nga ar-aramidenna. Maawatanka, friend. Ngem dika paibalud iti gura ken saem a marikriknam. Ag-move on ka, ket mangabaruananka tapno masaganaam ti masakbayan. Apay nga immayka ditoy balay, Anton? Nakapagpanunotka kadin? Ay-ayatennak kadi met laeng? Saan, Celia. Immayak ta kayatko a damagen kenka no adda ammom iti panagpukaw ni Ronald. Ania? Mapukpukaw ni Ronald, kunam? Wen. Dinak pabasolen, Anton. Awan ti ammok iti dayta. Siguradom laeng, Celia. Ta no maammuak nga adda gayam pakainaigam iti panagpukawna, agpinnasensiata laengen. Ania? Ngem no talaga nga awan ti ammom, dispensarennak iti umayko ditoy balaymo, Madam Celia. Nangngegmo kadin ti damag, Bebang? Ania kadi dayta, Ineng? Mapukpukaw kanon ni Ronald. Ah, ket sadino ngay ti napananna? Dayta ngarud ti parikut ita, Bebang. Sa pay napukaw kano ti limbong ti panunotna. Ania? Wen, Bebang. Kaasi ngarud. Ay, na-depress siguro gapu iti napasamak iti ayan-ayatda ken ni Ma'am Betina. Wen kano ngarud, sipud napasamak ti kasdiay, isu kano metten ti pannakapukawna iti limbong ti panunotna. Tata Anton, diyo koma baybay-an ti bagiyo. Diyo unay pampanunoten ni Ronald. Diak maawatan ti riknak, barok. Kasla napukaw ngaminen ti gaganaygayak. Gapu ta dita pay la nabirukan ti anakko. Saankayo a mapukawan iti namnama, Tata. Inyumankon kadagiti kapulisan. Tumulongda nga agbirok. Ay, sapay la koma ngarud, ta mabirukandan ni Ronald iti kabiitan a panawen. Wen, Tata. Awan imposible iti Dios. Agawidakon idiay lugarmi, friend. Ay, panawannak gayamen, friend. Pasensiakan a, friend, no panawankan. Narigat man para kaniak, ngem nabayagak ngaminen ditoy. Maawatanka, friend. Ngem pangaasim koma, a, ta dinak liplipatan inton makaawidkan idiay lugaryo. Namnamaem dayta, friend. Saankanto a malipatan. Iti kinabayagko ditoy, dikanto pay nalipatan. Sabagay, ammok a napudnoka a gayyem. Isu a mangnamnamaak a dinakto malipatan. Wen, friend, ikarik dayta. Ket agan-annadka ditoy, ha? Ken ti kanayonko nga ibaga kenka, ag-move on kan. Lipatemon ti napalabas, ket sanguem ti agdama. Wen, friend, agyamanak unay kenka. Madam Celia, kasla dinakayo inaw-awagan ni Ma'am Betina. Diak ammo iti daydiay a babai. Linipatnak siguron. Saan met siguro, madam. Amangan pay ketdi a no nagkuyogdan iti daydiay a Ronald. Ay, saan, madam. Damagko, dida ammo ti ayan ni Ronald itan. Dayta ngarud, amangan no nagkuyogda ken ni Betina. Saan ngarud, madam. Gapu ta nadamagko a napukaw ni Ronald ti limbong ti panunotna, ket kellaat a nagpukaw ditoy lugartayo. Ania? No kasta, agballan ni Ronald? Wen, madam. Ay na, naladawkayo gayam iti damag. Diak nadamag dayta. Kunak a no saan a kasta ti napasamak kenkuana. Ngem ania ngay kano ti makagapu? Naabak ngata kano ti pakinakemna gapu iti saem a nariknana, sipud saan a natuloy ti kallaysada ken ni Ma'am Betina. Ania? Anton, maladingitanak iti napasamak ken ni Ronald. Apay nga immayka manen, Celia? Tapno umayko ibaga ti pannakipagriknak iti napasamak kenkuana. Ammom kadi a kasta unay ti gurak kenka. Dikan kayat a makita, ngem apay nga agkarasublika ditoy balayko? Ha? No idi ket inayatka, saan itan. Gapu ta tumukno sadi langit ti gurak kenka. Ania? Sika ti makagapu no apay a napukaw ti anakko ti limbong ti panunotna. Gapu ta linapdam ida iti panagkallaysada ken ni Betina. Naragsakda koma itan. Oh, pasensiakan, Anton. Saan a kabaelan a punasen dayta panagpasensiam ti saem a marikriknak, Celia. Ket pangngaasim, ta dika nagpakpakita pay kaniak. Gapu ta ad-adda a makariknaak iti gura kenka. Mapukpukawanakon iti namnama, James, barok. Tata Anton. Sadino ngatan ti nakadandanonan ni Ronald? Sibibiag pay ngata? Mamatiak a sibibiag pay ni Ronald, Tata. Isuna laeng, ta immadayo. Madudog unay ti barukongko, barok. Gapu ta awan man la ti maaramidak tapno mabirokak ti anakko. Tata. Amangan no basura laengen ti kankanenda. Amangan no matmaturog iti kalsada. Ket ti dakes, amangan no dangdangran dagiti natatangsit a tattao. Sapay koma ta saan a kasta, Tata. Saan a bale, agluasak inton malpas ti panagmulak. Mapanakto idiay siudad, bareng masalawko idiay. No saan a mabirokan dagiti pulis, mabirokanta pay ngata, James, barok? Wen, Tata. Mabirokantayo pay ni Ronald. Basol ni Celia daytoy. No saan koma ngamin a nagbalin a managimbubukod, saan a napasamak ti kastoy. Ala, Tata. Punasenyo ti pungtotyo ken ni Madam Celia. Tapno saan a nakarkaro a dumagsen dayta riknayo. Kasla saankayo a makaidna, Madam Celia? Ay. Apay kadi, Madam? Pampanunotek ni Ronald. Napukawna gayam ti limbong ti panunotna. Wen kano ngarud, Madam. Kaasi met. Nasingpet a tao. Ngem kasdiay ketdin ti nagbanaganna. Ti dakesna, siak ti pabasolen ni Anton. Saantayo a mapabasol no apay a kasta ti adda iti panunotna, Madam. Gapu ta kasdiay ti inaramidyo. Ha! Awan basolko dita. Isu a saan a siak ti pabpabasolenda. Madlaw nga adda panagbuteng ni Madam iti napasamak ken ni Ronald. Ay, sigurado a mabuteng daydiay, Bebang. Ta no ar-arigen, talaga nga isu ti puon ken makagapu ti amin. Ineng. Saan kadi a husto ti imbagak? No dina linapdan ti kallaysa dagiti dua, naragsakda met koma itan. Ken saan a nadepres ni Ronald. Ay, dayta ngarud ket. Isu a talaga a basol ni Madam. Ay, no apay ngamin a saan a nagpampanunot ni Madam? Diak man ammo iti daydiay a madammo. Sa ita, agbuteng. Dina ngamin pagkurien ti utekna ket pasig a kinatangsit ti ammona. Hello, friend. Kumustaka metten dita lugaryo? Kastoy, friend. Agin-enjoy iti bassit a karinderya. Ken isapsaparko ti agpaint. Talaga a naessemka nga agpinta, ania? Wen, friend. Sipud high school-ak, pagaayatkon ti agpinta. Isu a gimmatangak iti canvas ken dagiti mausar iti panagpinta. Ket ania ngay ti ipinpintam ita, friend? Kalkalpas ti rice fields a painting-ko, friend. Ket naidumduma ti prospect-ko nga isaruno nga ipinta. Ania dayta, friend? Naidumduma, friend. Gapu ta maysa a taong grasa ti prospect-ko nga ipinta. Ania? Wen, friend, diak man ammo. Ngem naginteresak iti daydiay a taong grasa. Ngamin, nagamo ti rupana. Tunggal rummuarak, kanayonko a makita iti maysa a waiting shed. No saan a nakaturog, agtugtugaw. No saan, agur-urnong iti babassit a batbato. Kaasi met ngarud dayta a tao, friend. Inikkam koman a iti kanenna? Automatic daytan a, friend. Ngem diak la ngamin maasitgan. Ta no gamdek nga asitgan, pumanaw met. Kasla kabutengna ti tao. Isu nga ibatbatik lattan a ti makan. Ken inikkak pay iti bado ken ules. Ngem dina met inusar ti bado nga intedko kenkuana. Talaga siguro nga awan limbong ti panunotna, isu a kasta. O sige, ta inton free time-ko, baliwakto ti umawag kenka, a. Ta kitaekto man inton malpasmo dayta a painting-mo. Ni, agbasbasakayo met iti pagiwarnak, Tata. Wen, barok. Bareng adda makitak ditoy a naipablaak maipapan iti anakko a birbirokek. Tata. Mano a bulanen ti napalabas, ngem ditay pay nabirokan ni Ronald. Malagipko la ket ngarud ti natagtagainepna idi. Nagtagtagainep sakbay daydi natulag a kallaysada idi ken ni Betina. Ania? Dakes siguro daydiay a partaan. Diak la inkankano, ta kunak no gagangay laeng. Ay na, Tata. Nairanrana la siguro daydiay. Diak ammo, barok. Ay, anian. Sapay koma ta dumtengto ti maysa nga aldaw a mariingak nga addan ni Ronald ditoy balay. Hello, friend. Hello, friend. Kumusta? Nakitam kadin ti painting-ko ken ti ladawan diay tao nga in-paint-ko? Wen, friend. Ket ania ti makunam? Mayat kadi met laeng ti painting-ko? Friend, saanak nga agkammali. Am-ammok la unay diay impintam a tao. Ania? Wen, friend, dinak maallilaw ti panagkitak. Ti tao nga ibagbagam ket ni Ronald. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Naikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.